Caranya begini teman-teman ya. Jadi ininya dipencet teman-teman ya, dipencet, dimasukin. Cukup satu ini saja, ayam insya Allah sembuh. Pemakaiannya pagi sama malam. Jadi ayam jangan dikasih makan selama 2 hari. Untuk kasih makannya malam saja, yaitu dikasih pepaya. Jangan dikasih minum. Seperti ini. Tetesin. Cukup satu. Ini biasanya karena obat ini sangat ampuh. Cara belinya di keranjang kuning. Cek keranjang kuning di bawah ini ya. Alhamdulillah, baru tadi malam diobatin 1 tetes, hasilnya seperti ini. Langsung sembuh. Beraknya juga sudah berhenti, yang berak kapur. Ayo yang mau order, ini bukan promosi tapi hasilnya kenyataan. Obat import dari Thailand.